going to manage the comfortable games with the security and sense of security and safety, and how is it going to communicate the attractiveness of Tokyo and the games to the whole world. Today we have the invited guest, Governor Koike, Governor of Tokyo Metropolitan Government, and she will be talking about the status of preparation of the latest situation, as well as her thoughts about the successful delivery of the games. はじめに1時に英語と日本語で約30分お話しいただいた後、残りの30分を質疑応答に当てたいと思います。質疑応答では日本語でお答えいただき、英語の逐次通訳が入ります。Today, in this briefing session, the beginning 30 minutes will be spent by the governor speaking both in English and Japanese. Remaining half an hour will be for the question and answer session. During the question and answer session, she will respond in Japanese, which will be translated consecutively into English. 本日の通訳者は株式会社サイマルインターナショナルの永井真理子さんです。Today's interpreter is Mariko Nagai of Sino International Inc. 皆様には携帯電話をマナーモードにしていただきますようお願いいたします。I'd like to request all of you to turn off your cell phones, or at least to set to silent mode. それでは知事、よろしくお願いいたします。Governor, floor is yours. はい、ありがとうございます。Thank you very much, Mr. Akasa. And hello and good afternoon. 3 different rectangular shapes represent diversity. With mutual respect and support, diversity becomes unity. The thrill of sports inspires us and makes points around the world beat together as one. This is where dazzling future begins. So once again, good afternoon, ladies and gentlemen. And I think it's been a year since I've spoken at the FPCJ. And today, with just 1 year to go until the Olympic and Paralympic Games Tokyo 2020, I'd like to express my appreciation for this opportunity. Thank you very much. Have you applied the tickets for the 2020? And you got the ticket successfully? No. So I brought you the ticket. No. This is just the information. Anyway, I will explain what is going on and what we are expecting for 2020 Olympic Games and Paralympic Games in Tokyo. With the dawn of the Reiwa era, I feel that this will be an important year and a turning point for Tokyo. Today, I'd like to talk about the initiatives that Tokyo Metropolitan Government is taking to prepare for the Tokyo 2020 Games and how the Games will be our springboard for the creation of a new Tokyo. 皆さんこんにちは。お話しさせていただくのはこれで1年ぶりということになろうかと思います。今日はですね、東京の2020オリンピック・パラリンピックまでちょうど1年前ということにあと何日かな、300、今日の段階で372日、パラリンピックまで404日、となるというこの機会をいただきまして、皆様方に準備の状況をお話しさせていただきます。今日は新しい東京へ力強く飛躍するための跳躍台であります東京2020大会に向けました東京の取り組みについて皆様にお話をしたいと思います。Now to start, I'd like to show I'd like to give you an update of the status of preparations for the venues and facilities. I think you have visited some of the venues, yes? There are 25 sites within the city, mainly in the waterfront area, and 17 in areas outside Tokyo. The Tokyo Metropolitan Government is building 6 new permanent facilities for the games. Of these, work has been completed on the Umenoshima Park archery field. Yes, down there.
and the Sea Forest Waterway, where the rowing and canoe events will be held, the Kasai Canoe Slalom Center competition course, the right up, and the Oi Hockey Stadium, which will be completed next month. Another important consideration is on the continued use of these facilities after the Games, not to be white elephants. For example, an international standard water sports venue like Sea Forest Waterway will attract a wide range of events which will aid in the development and training of athletes, or maybe enjoying music concerts. Now, it will also offer this chance for thousands to enjoy water sports and leisure activities. 東京2020大会の会場の準備でありますけれども、臨海部を中心にして都内で25カ所、そして都外で17カ所となっております。都が準備しておりますのは全部で6つ。そのうち夢の島のアーチェリー場、そしてボートカヌーの森、海の森水上競技場、カヌースラロームセンター競技のコース部分、それから大井ふ頭の中央海浜公園、こちらはホッケー会場となります。でこれらはほぼすでに工事は完了しているというところであります。で例えば海の森の水上競技場などの国際水準の水上競技場もありまして、さまざまな大会をこれから大会の後からも誘致をしてアスリートの強化や育成につなげてまいります。Now we are now entering the final stage of preparations for the Games. At the end of last month, we began holding test events at the Games venues, and these will real-world verifications that will help to ensure the smooth running of the Games. One area of focus has been how to cope with hot weather during the Games, and we are taking a number of approaches to ensure the comfort of the athletes and spectators, including pavement that blocks solar heat along the marathon route and other places, and maintaining and shaping the trees lining in the streets to ensure shade. In addition, during the test events, we will judging the effectiveness and efficiency of various heat countermeasures for use in Tokyo 2020. And these will include personal measures such as distributing paper fans and hats and spectators, and hats to spectators, and structural measures such as setting up tents and mist stations. But however, this year the summer is quite cool, so I hope next year we'll have the same, almost the same, without rain and cool summer. Now, we will be doing everything we can to ensure the safety and security of everyone at the Games, and of course, we will make use of experience with Rugby World Cup 2019, and which will open in just 2 months. Are you okay? I'm okay. Because this summer is so cool. So, yeah, everyone gets it. 大会に向けてさまざまな準備、総仕上げに入っているということをお伝えいたしました。テストイベントもやっております。その中で暑さ対策について、アスリートの皆さんや観客の皆さんが快適に過ごせるように、マラソンの沿道など遮熱性舗装の整備、これは大体as for the what is pavement that blocks solar heat, average effect is minus 8 degrees centigrade minus with this pavement treatment.
そして街路樹の計画的な剪定で日陰を作っていくなど、うちわも使いますし、それから日傘、紙製の帽子などなど、こちらの方にですね、You can have a look of these items, countermeasure for the heat, neck coolers and fans and so forth. So these are very effective, not too high tech, but some of them are traditional but very effective. So you can have a look of these items later on. Now you may recall from my remarks last year that I spoke about using material from used mobile phones and small electronic devices, a so-called urban mine, to create the game's medal. And thanks to everyone who contributed, the collection period concluded successfully in March this year, with more than 140,000 devices donated at the Tokyo Metropolitan Government Office building alone. Every prime ministers or presidents or ministers who visited Tokyo Metropolitan Government brought the used mobile phones for the sake of this campaign, and I'd like to thank them also. We will soon announce the medal design, and I'm sure you can't wait to see it. It must be very beautiful. この携帯電話などの小型電子機器を東京メトロポリタンガバメントにもお持ちいただきまして、その中から都市鉱山といわれる金銀銅の部品を集めて、それをメダルにするというプロジェクト、おかげさまで今年の3月には全て材料は整いました。ということで皆さんに改めて御礼を申し上げたいと思います。都庁を訪れられるさまざまな国のVIP の方々が携帯電話をお持ちになりまして、ご参加ご協力いただいたこと、感謝申し上げたいと思います。でメダルのデザインは間もなく発表となりますので、ぜひ、楽しみにしていただきたいと思います。Now, of course, for a project like the Olympic and Paralympic Games, there are many aspects to be considered. I'd like to highlight a few of these. オリンピック・パラリンピックなどではいろんな事項を考えなければなりませんので、そのことについて若干触れたいと思います。Now, we are envisioning the Tokyo 2020 Games as the recovery Olympic and Paralympics. The Games are a chance to express our gratitude for the support Japan received from around the world and to show how much reconstruction progress has been made since the Tohoku area was hit by disaster in 2011. The J-Village National Training Center in Fukushima Prefecture, considered a symbol of the region's recovery, has been selected as the starting point for the Tokyo 2020 Olympic Torch Relay. And as it travels across the country, about 10,000 people will be selected as runners in the torch relay. A number of events, such as baseball, softball, and football, are scheduled to have matches in Fukushima and Miyagi prefectures. I have just heard from my staff that the president of IOC, Mr. Bach, is planning to visit the Fukushima to have a look of baseball test events. I will make it sure later. And we are also planning to use zero-emission hydrogen produced in Fukushima Prefecture for presentation at the Olympic Village to highlight the utility of hydrogen and raise interest. 東京2020大会は復興オリンピック・パラリンピックとも称しております。で、世界中の皆様方にいただいたご支援に対してこれだけ復興しましたよ、感謝の意味を込めまして、この復興オリンピック・パラリンピックとして伝えていきたいと考えております。
で聖火リレーは復興のシンボルとも言われております福島の J ビレッジをスタートにいたしまして、そして約1万人全国で約1万人の方が聖火ランナーを務められることになります。野球、ソフトボール、サッカーの試合は福島や宮城でも行う予定となっております。それから選手村でございますけれども、福島で、再生エネルギーで作られた水素を活用して選手村の一部ではありますけれども、それによって選手村を動かすと CO2 フリー水素ということになります。In addition, the Tokyo 2020 Games are an opportunity to stand before the world as a model of sustainable society. And so we have taken steps to eliminate all CO2 emissions in Tokyo during the 4 days of the opening and closing ceremonies using CO2 reduction credits donated by businesses participating in our cap-and-trade program. And we will also work together with the organizing committee to achieve the goal to go for their carbon offset programs for the Tokyo 2020 Games. As of June, over 1.64 million tons of credits have been provided by cooperating businesses, and we will continue to call upon them and others for support. It's important for cities to show leadership in this area and to take action. During the U20 Mayor Summit, you are just having a look, held in Tokyo this May, we announced the Zero Emission Tokyo goal, which contributes to the world's net zero carbon emissions goal by 2050. 東京2020大会はサステナブルな大会を目指す、サステナブルな社会のモデルを世界に示す、そのいい機会でございます。そして東京大会では、開会式と閉会式合わせて2回オリンピックとパラリンピックでございますが、その4日間については、全ての排出される CO2 をゼロに、する取り組みを実施をいたします。で、排出量は都のキャップ&トレードの制度の対象事業者から提供されます CO2 の削減クレジットを提供いただきまして、それとオフセットをするというプランでございます。それから東京2020大会の組織委員会が目指している東京2020大会のカーボンオフセットへの協力も行ってまいります。で、6月時点で事業者の皆様方から約164万トンのクレジットの提供がすでにございます。で、今後もこのクレジットの提供を呼びかけていきたいと考えております。このように都市がリーダーシップをとって行動するということが重要であります。5月東京で開催いたしました国際会議 U20 の写真を今ご覧いただいておりますが、これは U20 メイヤーズサミットと呼んでおりまして、国と国ではなくて都市ですね、都市が連携して環境対策を進めるということから、各国からの市長をお招きしまして東京宣言を行ったところであります。ゼロエミッション東京ということで宣言をいたしております。As part of this effort, we are aiming to increase the proportion of zero emission vehicles to 50% of new car sales in Tokyo by 2030. Further, to reduce the number of plastic shopping bags and other types of disposal plastics, we are seeking to cut by 40% the incineration volume of waste plastic generated from homes and large office buildings. And I should also mention that the podiums to be used during the games will be made from recycled plastic and other materials.
でこの一環として2030年までに都内での乗用車の新車の販売をゼロエミッションビークルの割合で5割といたします。それとともにレジ袋のなどのワンウェイプラスチックの削減に向けまして、家庭そして大規模のオフィスビルからの排出されるハイプラスチック焼却量の4割削減を目指してまいります。ちなみに大会の表彰台ですけれども、使用済みのプラスチックのリサイクルマテリアルで作られる表彰台になります。Now, the Tokyo 2020 Olympics will also be used to showcase Japan's world-leading technologies. In July next year, before the games begin, 10 Japanese automakers will conduct a major demonstration of autonomous driving. To support this test, the Tokyo Metropolitan Government, in cooperation with the national government, is preparing the infrastructure needed to support autonomous driving. And these include high precision maps and signaling systems. Autonomous driving is talked about around the world now today, but a great deal of hard work will be needed to make it a reality, and I believe Tokyo can play a leading role. 東京2020大会では世界に誇る日本の先端技術を発信するショーケースとも考えております。で来年の7月でありますが、日本の自動車会社10社が大規模な自動運転の実証実験を行います。都はこの実験に向けまして国と協力して、高精度の地図、そして信号など自動運転に必要なインフラの整備を進めてまいります。現在世界中で自動運転が語られていますけれども、実現に向けて取り組むべきことが数多くございまして、東京はその先導的な役割を担うことができると考えております。The Paralympic Games are a major event that will determine the success of the Tokyo 2020 Games. To foster enthusiasm for the Paralympics in 2016, we established Team Beyond, a project to support parasports. More than 1.26 million people. Once again, more than 1.26 million people have already registered as members of this Team Beyond. In addition, we launched the No Limits Challenge Tokyo Paralympics Experience program at sites throughout the city to raise awareness of this excitement of the Paralympics. I have my own parasport passport for competition experience and have watched or experienced all 2020 events. As you know, the Paralympic Games have 2020 different games, and these are the visas I got after I saw or I played or I supported, and I got all through. Yes, this is a parasport passport. If you want this, please take some of this. And our office has its own team. I mean the TMG office, governor's office has its own team for the Paralympic sports boccia, similar to bowls or lawn bowling, and I'm a member. And the team is really strong, and our team actually defeated the IPC team. When the president of IPC visited the TMG. パラリンピックは東京大会の成功を左右する大切な大会で、私も大変このパラリンピックの成功に向けて力を入れているところであります。で2016年にパラスポーツの応援プロジェクトで、これは現在126万人以上の方がすでに登録してくださっているチームビヨンドという組織があります。これはネットで、メールでみんなつながっています。
それからパラリンピックの魅力を広く知っていただくための体験プログラムで、ノーリミッツチャレンジというこのプログラムを都内各地で、これまでも実施してまいりました。そこではゴールボールであるとか、それからパラのスイミングであるとか、それからウィールチェアテニスなどなど、都民の皆さんにも見ていただいたり、実際に経験していただいて、その度にその経験したり見たり応援したりするたびに、このようにハンコが御朱印じゃないですけれども、スタンプが得られます。で、私は全部これやりました。はい、ということで赤坂さんもやってね。はい、ありがとうございます。さて、as you may know, Tokyo is the first city in the world to host a summer Paralympic Games for the second time. The legacy of the 1964 Tokyo Games is urban infrastructure, including the Tokyo Metropolitan Expressway and Shinkansen. I'd like the legacy of 2020 Games to be something more intangible, a new way of thinking for people and for society as a whole. Accessibility for all is a major challenge for every city. The proportion of Tokyo's population aged 65 and older was 22.7% in 2015, and is projected to reach 31% by 2050. As part of the preparations for the Games, we are actively working to eliminate steps and other barriers in public spaces. Tokyo is also the first city in Japan to issue an ordinance mandating barrier-free guest rooms in lodging facilities above a set size, hotels or many accommodation, ryokan for instance. 東京は世界で初めて2度目の夏季パラリンピックを開催する都市であります。で、1964年の東京大会のレガシーとしていつも言われるのは、首都高ができました、それから新幹線ができましたなどなど、都市インフラがレガシーとなりました。で、今回の大会はそのようなハードもさることながら、目に見えないもの、すなわち人々の考え方の変革や社会の新しい在り方をレガシーにしていきたいと考えております。誰にとってもアクセスしやすいまちづくり、そしてまた高齢化が進みます。2015年には65歳以上の割合は 22.7% でありましたが、これが2050年には 31% になる見込みであります。東京都では街の段差などの解消、それから一定規模以上の宿泊施設で全ての客室のバリアフリー化を義務付ける条例を全国で初めて、作ったところで、ございます。ということで、皆様To help ensure the success of the Paralympics and promote greater accessibility, we hosted our first meeting of academics, para-athletes, and dignitaries from various fields. We will be working together to ensure full attendance to at our Paralympic events, as well as to identify and remove all sorts of barriers from Tokyo in order to create a more livable city for all residents and visitors. 先般パラリンピックの成功のためにまた素晴らしいメンバーの方々と懇談会も発足をさせまして、東京のあらゆるバリアをなくして東京に暮らしてまた東京を訪れる方々に誰もが快適に過ごせる社会の実現を目指したいと考えております。Another area of concern is eliminating passive smoking. From this month, Japan's revised health laws will completely ban smoking inside buildings, finally, such as hospitals, daycare centers, and government offices. Based on the proposal for the tobacco-free Olympics jointly advocated by the WHO and the IOC,
the Tokyo Metropolitan Government is also enacting its own rules prohibiting outdoor smoking on the grounds of schools and other facilities. We hope that these regulations will protect the health of more people. 受動喫煙防止対策も進めております。今月から改正健康増進法という名前の法律によって病院、保育所、行政機関など建物内完全禁煙となりました。それからタバコのないオリンピックを推進している WHO と IOC が共同で行っていますけれども、9月からは東京都独自のルールとして学校などでは屋外も禁煙となるということで、国の条例、法律よりも厳しいものになります。そして、in addition, we are also promoting our Smooth Biz campaign for the Games. These are a series of measures aimed at establishing new working styles, including telework, staggered working hours, and changes to transportation management to reduce and distribute traffic volume. As you may remember, I started Cool Biz campaign, but this is my second biz type campaign called Smooth Biz. And we have set the week of July 22 as Challenge Week to promote it, calling for companies to participate. For our part, at the Tokyo Metropolitan Government, we intend to inspire by example. Everyone at office will avoid the 8 o'clock to 10 o'clock traffic rush to achieve full off-peak commuting during the week. And we hope that these initiatives will lead to greater productivity and better utilization of human resources. 大会に向けてスムーズビズを推進をいたします。私はクールビズを環境大臣の時に始めましたが、これはキャンペーンの第2弾で今度はスムーズビズと呼んでおります。で、これはですね、テレワーク、時差ビズなどの新たなワークスタイルの確立に向けた取り組みと、交通量の抑制、そして分散に向けた、大会の期間中の交通需要マネジメントの取り組みを一体的に進めるというものであります。で、都庁としてもまず会より始めようで、例えば来週の7月22日から1週間チャレンジウィークとしまして、朝の8時から10時までは交通機関を利用しない完全オフピーク通勤を実践をしていただきます。で、スムーズビズの取り組みが、これが、社会の生産性の向上や多様な人材の活躍につながるということを期待をいたして、おります。Now, the Olympic and Paralympic are also cultural festival, and the program of cultural experiences are being developed for the Games as the Tokyo Festival. The Edo Tokyo Museum right now is hosting an exhibition, The History of Sport in Japan, from the Edo period to the Tokyo Olympics. Please enjoy this Nishikie. You can find those artistic swimmers with fundoshi. So I really advise you to visit this museum. It's really fascinating and wonderful. And the Edo Tokyo, additionally, the museum will also host a Furoshiki Tokyo exhibition from July 23 at the main building and the Edo Tokyo Open Air Architectural Museum, which will feature original furoshiki designed by artists and others from Japan and France. The left one is by Jean-Paul Gaultier, and second in the middle, Yayoi Kusama, and Takeshi Kitano. Is this fugu or I don't know? Anyway, fish. Through efforts like this, artistic culture can take root in every part of Tokyo as a legacy of the Games, and become a side of Tokyo to be shared with the rest of Japan and the world.
オリンピック・パラリンピックの大会の期間中には文化の祭典として日本の多様な文化のプログラムを東京フェスティバルというタイトルで、世界へと発信をしてまいります。でご覧いただいているのが江戸東京博物館で現在行われている展覧会の中でありますけれども、ちょうど、この江戸の時代もこのように古式泳法で、そして今でいうところのアーティスティックスイミングが行われていたということであります。それとあと風呂敷展を7月23日から開催をし、草間彌生さんをはじめとする皆様方のによる風呂敷をこの展示をいたします。As a matter of fact, 風呂敷 is the first eco bag. You can wrap everything, and when you buy things at the department store anywhere or in the market, you can wrap everything, and it's a great alternative of using the plastic bags. Along with the athletes, volunteers will also play a central role during the games. Over 36,000 volunteers volunteered to be city cast or city volunteers, and over 200,000 to be field cast or games volunteers. I'm pleased to see that the number of applications met and exceeded these figures, showing that the people here are enthusiastic about helping each other. And I would like this volunteer culture to be another important legacy. アスリートの他の主役といいますとボランティアの皆さんです。シティキャストとフィールドキャストの皆さん、このボランティアの皆さんが大変な活躍をしてくださることを期待をいたしております。ちなみにシティキャストには3万6,000人を超える皆さんが、それから大会ボランティアのフィールドキャストには20万人を超える皆さんがご応募いただいております。この方々がまさしく東京大会のもう一つのレガシーになることを期待しております。The approaching Tokyo 2020 Games have been inspiring Tokyo to make a great progress toward developing a sustainable society. I want to pass along this legacy to Paris and Los Angeles as they prepare for their own Olympic and Paralympic Games. もちろんこのサステナブルな大会は次のパリ、そして、ロサンゼルスへと結びつけていきたいと考えております。And finally, I'd like to touch on a topic of special interest to everyone in the media. During the Games, we plan to set up the Tokyo Media Center for reporting on the Games. And this will be based in Tokyo Sport Square, just 1 minute from Yuriko Station. Unlike the main press center and international broadcast center, this facility will be open to everyone in the media. The media center will have workspaces, a press conference room, a concierge desk, and more. And this will be a platform for communicating information on not just the games, but also on the host city and others in an integrated manner. We will announce further details as soon as they are available. I hope you will make full use of this facility during the Games. 最後ですけれども、メディアの皆さんには一番関心の高いお知らせになるかと思います。大会の期間中には東京都のメディアセンターを有楽町に作ります。駅から1分です。東京スポーツスクエアという名称で、設置をする予定でございまして、メインプレスセンターや国際放送センターと違いまして、こちらは全てのメディアの皆様方に、ご利用いただけることになります。ワークスペースや記者会見場、コンシェルスデスクなどを設けて、こちらが開催都市の情報も一体的に取材していただける、情報発信のプラットフォームになるかと思いますので、どうぞご利用いただければと思います。Thank you very much for your attention. ご清聴ありがとうございました。どうもありがとうございました。それでは質疑応答に入りたいと思います。質問のある方は挙手して
指名されたらハンドマイクを使って必ずお名前と所属先を述べてから質問してください。質問をお一人1問とさせていただきます。Thank you very much. We'd like to open the floor for a question and answer session. If you have a question, please raise your hand and be recognized by the chair. And make sure that you use the roving microphone. Please identify yourself by stating your name and affiliation. And please limit to one question per person. Questions, please. The lady there. AFP 通信の鈴木と申します。AFP AFP 通信の鈴木と申します。新しくできる施設なんですけれども、こちらの方も半分は完成しているといった情報を見ましたけれども、全体的にご覧になって0から100までのスケールがあるとしたら、東京は今どこまで準備ができているというふうにお感じになりますか。Suzuki of AFP asking a question. I heard that half of the new facilities are completed, but looking at the overall status of preparation and using a scale of 0 to 100, where would you place Tokyo's preparation on this scale of 0 to 100? 全体としてのこの点のつけること難しいかと思います。一つずつ会場によって違うと思いますが、ハードのインフラストラクチャーについてはほぼ目処が立っているということが1点、それからボランティアの皆さんの研修が始まったり、それから、これから交通に対しての管理をより、皆さんの協力を得て行うということはまだ道半ばといったところかと思います。暑さについては来年の夏が厳しい暑さになっても大丈夫なように準備は進めているというところです。It's very difficult to give a score to the entire picture of the preparation because every single facilities and every single sports event that would be different in nature. But when it comes to the hard infrastructure development, I believe we have almost come to where we want to be. Secondly, regarding the volunteers, training programs have started. And third, the traffic management, we are going to do the traffic management with the cooperation of the stakeholders. I guess for the traffic management, we are sort of halfway on the way to the full preparation. The fourth is counter heat measures. The heat countermeasures. Well, we don't know how it will unless the actual next year comes and how the temperature is going to turn out. But I guess we are fully prepared, even if the temperature could be very tough. すでに、IOC のバッハ会長からは数ヶ月前に東京の準備はかなり整っているというお墨付きを得たところであります。From President Bach of IOC, we have received the official seal of approval, if you will, regarding how Tokyo is being prepared for the Games, even several months ahead. Next question. Gentlemen. 小池知事、こんにちは。香港の足週間東京都会員も法ですが、まずお礼申し上げたいと思いますが、環境大臣在任中、黒ビーズを導入された第一人者として、小池先生のおかげで今も日本人の男性たち夏日のスーツネクタから解放されました。もう私も今日こうしたネクタなしでもうラフで記者会見に参加させていただきました。本当に楽になしは、当時のインタビューも記事もきっかけとなり、それでクルービーズは今中国大陸台湾などに影響を与えられました。
質問についてはもう責任感と実力を有するの政治家として、また2020年東京オリンピックの主催する都市の長として予算についてちょっとお伺いしたいですが、もうご存知と思いますが、2008年北京オリンピックには合計420億米ドルが投入されました。これはオリンピック史上における最高の投資額となりました。東京の物価、人件費、人件費コストは北京よりも高い印象がありますが、予算が北京よりも少額で済んだの理由はご教示ください。I'd like to thank you for introducing the campaign for Cool Biz. It has impacted Chinese continent as well as Taiwan, and Japanese men are now liberated from wearing ties during the summer hot season, and I can appear in press conference like this without any ties. Thank you very much for leading this campaign. My question is regarding budget, and as you know, the Beijing Games in 2008 spent $42 billion for the preparation of the Games, which was regarded as the largest number in the history of the Olympic Games. However, in the case of Tokyo, I'm sure that labor costs and other costs would be higher than what it was in Beijing. And what is the reason for having smaller budget number compared with Beijing Games? 北京の予算について、詳細については改めて確認しておりませんが、東京につきましては、国、IOC、組織委員会が6000億、そして東京都が6000億、そして、国が少々ということで、このシーリングが決められております。その中から会場の設備を建築をすること、それから大会の運営に直接関係するもの、すべてさまざまな工夫をしながら、この東京都として6000億円の中に入るように工夫をしてまいりました。I have not confirmed the number for the Beijing Games, but for the Tokyo Games, Tokyo 2020, the organizing committee will shoulder 600 billion, TMG will shoulder 600 billion, and central government also will chip in. So there is an upper ceiling which is decided by the entire Games preparation. So this includes the construction of the facilities and venues, as well as the cost related to the running of the Games. So we have crafted various ideas so that our budget would be within this 600 billion ceiling. そしてその工夫の中には、工夫と言いましょうか、その目的として、高級施設がその後もサステイナブルな状況で、活用できる、その工夫をいたしました。よく語られるオリンピックの後にはルインが残ったり、ホワイトエレファントになったりということについてはそうならないためのさまざまな工夫を行い、現時点でも、東京都としてそして、組織委員会としてこの6000億というシーリングをしっかりとお互いに守りながら進めているところであります。So, as I said, we have crafted various ideas so that the actual cost would be contained within the upper ceiling. For example, with respect to the permanent facilities, even after the Games, the facilities could be put to good use with the sustainability. So that is the area where we have crafted and came up with the innovative ideas. It is usually said that after the Games, what you see is only the ruins or white elephants. So we are introducing various ideas so that as TMG and as Tokyo 2020, we would be working very hard so that both parties will have the cost within the ceiling of 600 billion each. Next question. Lady. Katrin Erdmann, ARD German Radio. I have a question about dustbin. So until now, I never know where to put my trash.
So a lot of tourists will come. How will you solve this problem? ドイツのラジオ局の人間です。私の質問はゴミ箱です。今東京でも自分のゴミを捨てようと思ってもどこに捨てたらいいかわからないという状況がありますが、これから大会を控えたくさんの観光客が来ると思いますけれども、ゴミ箱問題どうなさいますか？ Bring them back home or where you stay. So, 日本そして東京はゴミ箱はあまり置いておりません。それはむしろそれによってゴミは持って帰る、自分で処理をするというそのことを都民が理解をしているからであります。そしてゴミ箱を置いた場合にもしっかりと管理をしなければそこがゴミの山になってしまう。そうするとより多くの人がそこにゴミを捨てる、この悪循環を避けるということからも、ゴミ箱をあまり置かないというのはこれはきちんと自分の責任において、ゴミを処理をするという東京でのもしくは日本でのもう一つのコモンセンスになっております。The principle is to take back your trash where you started, or you should dispose the trash in places where you are staying. You see, basically, we don't have many trash bins distributed within Tokyo because the notion, the principle is that you take back what you brought and you dispose at where you are staying. This principle is being understood by the citizens of Tokyo. So even if you have some trash bins, you have to have a good management and control of the bins. Otherwise, it will turn into a big heap of trash. And then more people will be needed in order to sort out and dispose of those trash. It's going to be a vicious circle. So we will have a principle of not placing many trash bins. It will be brought back by the people and it will be disposed where they are staying. Not only in Tokyo, but I think the citizens in Japan generally understand this principle. It is almost a common sense in Japan. Next question, yes, gentlemen. Governor Koike, hi, Stephen Wade from Associated Press. You just spent 35 minutes listing dozens and dozens of projects tied to the Olympics. Almost all of them could be done without the Olympics, without spending billions of dollars. Some of this is private money. Much of it is public money that could have been invested in another way, obviously. Many would say more wisely. There's overwhelming evidence that the investment in the Olympics, long-term, short-term, is very, very scant. The best investment is infrastructure, but not sports infrastructure. So what are Tokyo taxpayers getting, who, by the way, can't get tickets to these games? What are they getting from spending billions and billions of dollars that they couldn't get without the Olympics if you simply took the Olympic money and put it in all the things you described? I'm at a loss to figure out what the Olympics bring to Tokyo. Thank you. AP のスティーブン・ウェイドと申します。知事、あなたは35分間かけられましてオリンピックのこれのプロジェクトをやるあのプロジェクトをやるとルールご説明いただきましたけれども、言ってみればオリンピックがなくてもそれはやることができたものでありましょう。オリンピックにあれだけのお金を使うということを考えれば、そのお金というのは民間の資金もあるでしょうし、また公共の資金もあるだろうと思います。しかしながら賢いこれだけのオリンピックのためにこれだけのお金を使うというのはそれほど賢いやり方とは思えません。そして、インフラの投資がなされたといってもスポーツ関係のインフラの投資というのはあまりないというのが実情ではないかと思います。ですから進めて言いますと、オリンピックにこれだけ東京都が投資をするということは、東京の納税者、都民という納税者の目から見れば一体何をゲットできるということなんでしょうか。おまけに抽選でもチケットは当たらないということになりますと、何十億というお金がそこに投入されて、オリンピックがなくてもそれだけのお金を振り向けることができれば相当都民にとって役に立つことができただろうと思いますけれども、私は都民にとって何が価値、何がゲットできるものなのかということが分かりません。今回のオリンピックは1964年から2回目のオリンピックパラリンピックになります。この大会を行うことによっていくつかのスポーツ施設ができ、ということは都民のお金をそれを有効に活用するためにも都民に開かれたスポーツ施設となり、それが都民の健康増進にさらにつながるということを期待をしております。
This is going to be the second Olympic and Paralympic Games that Tokyo is going to host since 1964. And with the hosting of the games, there are several sports-related facilities being constructed. So this is from the idea that the citizens' tax money should be put to effective use. So the facilities built should be open, sports facilities should be open to the general public. It will also contribute in enhancing the health of the citizens. そしてまたこの特に私はパラリンピックに力を入れているというのはこのパラリンピックを機会にして先ほど申し上げましたアクセシビリティやバリアフリーの都市をデザインしていくいいきっかけになりそれが高齢化が必ずもう進んでいる東京の市民都民にとって、より良い環境を作ることにつながるといいスプリングボードであるということであります。I am particularly emphasizing the Paralympic Games. The reason is that with the hosting of the Paralympic Games, it could serve as a good springboard in bringing in good designs which will ensure accessibility as well as what we call barrier-free accesses and facilities. It will be conducive in creating an environment as such. As you know, in Tokyo, aging is absolutely coming if it has not come yet. So using this money in this respect would mean creating better environment for the elderly citizens. So I said it's going to be a good springboard. Next question. Can I get a follow-up question to ask what you couldn't do without? I haven't finished my answer. Why do you need the Olympics for accessibility? Why do you need the Olympics for building sports venues? You could do all this with no Olympics. オリンピックがなくたってその、アクセシビリティ改善はできるじゃないですか。スポーツ施設もできるじゃないですか。なぜオリンピックじゃなきゃいけないんでしょうか。それは常に行うことではありますけれどもこれはいいきっかけになってアクセラレートされるということが一番大きな効果ではないでしょうか。That is something that we have to do all the time, but with the hosting of the games, it will accelerate our efforts. I think acceleration is the impact and effect coming from hosting the games. そしてまた多くの方々がチケットを確保したいということで、申し込みをされました。残念ながら当たらなかった方またセカンドチャンスもございますのでぜひトライしていただきたい。逆に言えばこれは多くの方々がオリンピックに対してのなんて言うんでしょうか、期待、エンスージアズムをこれを象徴しているのではないかと思います。On top of it, many people are complaining that they were not able to ensure tickets to the games, although they have entered into the lottery ticket program. It is quite unfortunate that so many people didn't get the tickets, but there is going to be a second chance. I hope those people will try again. But the fact that so much is being talked about not being able to get tickets would be the symbol, representation of the enthusiasm and expectation that a lot of people have towards the games. Next question. Gentleman there. Süddeutsche Zeitung Neidhardt. You mentioned we have crafted various ideas to stay within the budget ceiling. Now the main idea the central government usually has to stay within budget ceiling is what they call creative bookkeeping, or actually hiding costs within other posts. Now, you already hinted at that by mentioning the facilities that can be used afterwards. Of course,